Әзилә, ярҙам ит әле. Сәсте ҡыҫтырып ҡуй әле. Ха, улай матур ҙа инде. Үҙең ҡыҫтыр. Уф, ҡулым буш түгел. О, хәтәр оҫта бәйләгәнһең дә. Тип-тигеҙ. Йыйып ҡуй инде сәсте. Ҡыҫтыр ҙа ҡыҫтыр, хәҙер ҡыҫтырам мин һине. Уф, үҙе. Үтелгән. Илла тағы ҡыйыш-мыйыш бәйләмеңде йәлләп. Уй әле, ҡайғырма. Киттек Алма инәйгә. Кемгә? Ниңә? Саҡмағошта йәшәй ул хәтәр оҫта. Бер барғанда бер бирнәлек әйбер әҙерләп ҡайтырбыҙ. Бирнәлек? Бирнә. Кәүгә сыҡҡанда кәрәк. Мин кәүгә сыҡмайым. Илназдың Эвелинаға күҙе төшкән. Эй, иҫең киткән иҫке сәкмәнгә. Мына тигән бирнәң булһа, Илназың кире йүгереп килеп етер. Ысынмы? Ысын. Ә Сәмәкәй? Ҡуй әле шуны. Баш ҡатырып ҡына йөрөйсәк бит. Был бик мөһим эш. Зауыҡлы, зиннәтле. Аһа! Әһәмиәтле шөғөл. Бирнә әҙерләгәндә малай-шалай эйәртеп йөрөмәҫбеҙ инде. Әйе шул, аулаҡта ғына өйрәнербеҙ, барайыҡ. Киттек. Туҡта, ә беҙ Алма инәйҙе нисек табабыҙ? Нисә сәғәт барырға һуң? Таптым! Сәмәкәй күреп ҡалмаһын. Эй, тынсымлы булмала, Семәрҙең йәш хужалары Саҡмағошҡа юл ала. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кермәйбеҙме ни? Ултырайыҡ әле. Кемде көтәһең? Бер кемде лә. Теге ваҡытта бер ҡыҙ менән уйнағайным. Күренмәйсе. Әһирәтең һыпыртты. Эй, шуны. Эй, ҡыҙҙарым килгәндә нишләп кермәй тораһығыҙ, ҡыҙҙарым? Мында бәләкәй ҡыҙ ҙа бар, исеме кем аның? Зөлхизә. Тәк, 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 тәк. Был алма төшләнгән. Сәйер. Теге ике әхирәт тә юҡ. Тәк, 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 тәк. Алма, алма тәгәрлә. Теге ике әхирәттең ҡайҙа икәнен билдәлә. Вәт шилмалар. Өҫтәренә барып сығырға кәрәк. Нимә тиерҙәр икән? Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, үтегеҙ, үтегеҙ, әйҙә. Рәхим итегеҙ бында. Ҡалай матур. Матурмы? Һеҙ ҙә өйрәнегеҙ шулай эшләргә. Я оҡшаймы, ҡыҙҙар? Эйе, ныҡ оҡшай. Ныҡ оҡшаймы? Инәй, был һинең бирнәңме? Эй, минең бирнәләр әллә ҡасан таратылып бөткән инде. Был ҡулъяулыҡ, балаҡайым, менә бабаңа армияға бүләк итеп ебәргән ҡулъяулыҡ. Иҫән һау йөрөп ҡайтты, шуны һаҡлайбыҙ менә. Балаҡайым, хәҙер 48-нсе йыл. 48 йыл? Эйе, күңел биреп эшләнгән әйбер, балам. Йөрәк йылыһы биреп эшләнгән әйбер һандыҡ төбөндә һаҡлана ул. Ә былары кис ултырып эшләнгән эшләр, ҡул эшләр, балаларым. Кискә хәтлем көтөргәме хәҙер? Нәмәне, ҡыҙым? Беҙгә йәһәт кенә бәйләргә өйрәнергә ине. Өйрәнергә лә ҡайтырға ине. Абау, ҡыҙҙарым, ҡайҙа ашығаһығыҙ әле, итәгегеҙгә ут ҡапҡанмы? Һеҙгә нисә йәш әле, ҡыҙҙарым? 7. Ваҡытығыҙ еткән икән шул. Элеккеләр 7-8 йәшендә бирнә әҙерләгәндәр, еңгәләренә эйәреп кис ултырғаннар, селтәр бәйләгәндәр, таҫтамал башлары бәйләгәндәр, сигеү сиккәндәр. Күҙ һалып йөрөгән егетең бармы әллә, ҡыҙым? Юҡсы. Ә нигә егет тапҡас ҡына бирнә әҙерләйҙәрме ни? Хәҙер ҡыҙҙар магазинда әйбер күп. Элек туҡымаһы юҡ ине, мулинаһы юҡ ине. Барыбер әҙерләделәр. Хәҙер баҙарҙарҙа бөтөн әйбер ҙә бар. Бирнә әҙерләмәһәгеҙ, ялҡау ҡыҙ икән тиерҙәр. Ҡайын һеңлеләрегеҙ, бикәсләрегеҙ бүләк һорап йонсоторҙар үҙегеҙҙән. Инәй, тиҙерәк өйрәт әле. Бер көн эсендә бирнә әҙерләп була тиме ни, балаҡайларым? Йыллар буйына әҙерләйһең инде ул бирнәне. Йылдар буйына? Ниә, ҡурҡтығыҙмы ни? Әйҙә өйрәтәм. Ҡулығыҙҙың ныҡлығын да белерһеҙ, күрермен шунда. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ әле, балаларым, бер эшләп ҡарайыҡ әле. Ҡулларығыҙҙың ныҡлығын ҡарайыҡ. Нисек эшләрһегеҙ, әйҙә менә тотоҡ. Менә һиңә. Менә, әйҙә менә шулай башлап ебәрҙек. Ҡулыңды ебәр, ебәр. Вот. Хәҙер менә бының тишегенән алып, шулай торайыммы? Әйҙә, йом ҡулыңды. Китер әле ҡыҙыма бирәйем әле, Әҙиләгә. Менә, менә шушылай итеп бит, менә. Менә. Бына уның араһынан, бына былайға тотаһың, былайға алаһың, йәме? Тартып сығар бына уның араһынан. Беҙ менә шушылай йәш саҡта кис ултырып, бәйләм бәйләйҙәр, ярышып тороп, менә йыр йырлайлар, шиғыр кем ҡыҙыҡ һөйләйҙәр, йөҙөк һалыш уйнашып китә торған беҙҙең кеүек бәләкәй ваҡытта уйнағанда. Ә мин өләсәйем тураһында йыр беләм. Өләсәйемдең сәстәре аппаҡ, ерҙәге ҡарҙай күренә ятлап. Күҙҙәре уның күңелгә яҡын, йөҙө мөләйем, ҡулдары алтын. Күҙҙәре уның күңелгә яҡын, йөҙө мөләйем, ҡулдары алтын. Кемдең? Бәйләмемдең күҙе төштө. Ҡая ҡарайым әле, ҡая китерегеҙ ҙә иғтибарлыраҡ булығыҙ, балам. Бәйләм иғтибар талап итә. Кейәүгә сыҡсағыҙ, менә бикәсләрегеҙҙең, ҡайын сеңлеләрегеҙҙең ниҙәре әйтерләр, ей, еңгәм, бигерәк матур бәйҙәмәгән, йәмһеҙ бәйҙәгән тиер. Беҙ бирнә әҙерләп бөткәнсе, яуһыҙ ҡалырбыҙ микән? Эй, балаҡайларым, ҡайғыр нәрсә таптығыҙ? Кейәүҙә бирнәһе лә табылыр. Әле бәләкәй йәш кенәһегеҙ бит әле, балаҡайым, күп йыллар бар әле. Әле бик ҡурсаҡ уйнап ултырыр ваҡытығыҙ ғына бит әле. Ҡурсаҡ? Әйҙә. Әй, бәйләгәнемә өс кенә йыл әле быларны бәйләгәнгә. Бәйләй башлағанға. Мин түлке бәйләнем, шәл бәйләнем, жемперләр бәйләҙем, шундыйлар бәйләҙем, күлмәкләр бәйләҙем. Теге этләрне күршеләрҙә бер журналда күреп ҡайттым да, шуны төн буйы уйлап яттым. Бының нигә, рәсемен нигә төшөрҙөм дә. Туҡта әле былай әйтәм, ул бер генә эт тие. Мин әйтәм, икәү итеп ҡуяйым әле быны. Тубырсыҡ ашап ултыра. Аның орлоғон ашай ул тубырсығын. Менә. Бу нигә тутый ҡоштар йылы яҡтан килгәндәр осоп. Менә беҙҙең ауылға менә был да йылы яҡтан килгән. Ҡунаҡҡа килдем тип килде лә, хәҙер миндә ҡалдылар. Бына былар ырғаҡ менән эшләнгән. Үҫкәс менә әле һеҙгә өйрәттем бит. Һеҙ ҙә бәйләрһегеҙ әле шундай иттереп ырғаҡ белән. Матур булғандармы? Эйе. Эйе, матур булғандар менә. Эшләп ҡуйһаң, матур була ул бөтөнөһө лә. Әйтеп китһәгеҙ булмаймы ни? Хәстрүштәр, мине шундай мөһим, әһәмиәтле эштән мәхрүм иткәнһегеҙ. Бирнә әҙерләгәндә малайҙар ҡатышмай. Ә икәүбеҙ ҡалабыҙ. Бәләкәс малайҙарға ярай, исеме кем? Сәмәкәй мин. Сенәрҙең хужаһы. Ишеттегеҙме? Миңә ярай тибеҙ. Их, һеҙҙең арҡала бирнә әҙерләү нескәлектәрен өйрәнә алмай ҡалдым. Малайҙар бирнә йыймай. Шулаймы, инәй? Малайлар ҡалым ғына йыялар. Ҡалым? Быныһы нимә тағы? Ҡалымды, ҡалымды ни, кәләш алғанда һатып ала ҡыҙҙы. Боронғолар елән биргәндәр, бына ҡыҙ инә, ата-инәһенә. Мал бирә, аҡса бирә, бына ул ҡалым була. Йәнлек тиреләре бирә, төрлө йомшаҡ. Так, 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 так. Пейзаж картиналары. Былары ла һеҙҙекеме? Тәбиғәт ҡосағында үҫкән баламын. Шуның ни килгәндер инде. Әй, менә былар Ушалының ниләре, картиналар. Береһе лә ҡарап эшләнмәгән. Был минең иң беренсе эшләгән эшем. Минең атайым урмансы, бесән әҙерләйләр ине дә, боланнар килеп ашап тора торғаннан. Бала саҡтың бөтөн хәтирәләре менә мында. Шул чаҡлы исемә нитеп ҡалған һеңеп менә былар. Бит картиналарымны шул өсөнсө йыл ғына эшләй башланым барыһын да. Байһаҡал ауылына бара торған юл өҫтөндә менә бу ни. Ул ныҡ та ошамайҙыр ҙа инде. Миңә инде үҙемә бала саҡта һеңеп ҡалған ниҙәр менә былар. Хәтирәләр менә үҙем һағынып эшләйем, беләңме? Һеҙ ниндәй буяу менән эшләргә яратаһығыҙ? Майлы краскалар бар бит. Элек шуның белән төшөрә торған инем. Хәҙер аны таба алмайым. Бу менә былар стена буяй торған, ни буяй торған буяуҙар. Гуашлар ниләр күп. Алар белән төшөрһәң матур булыр ине ул. Эш өйрәнергә беҙ тағы килербеҙ, инәй, яраймы? Килегеҙ, килегеҙ, мин һеҙгә теләп өйрәтермен, балаҡайым. Йә, ҡыҙҙарым, уңғандарым, һүрәттәрҙе башлағыҙ. Алда һеҙҙе сенәр күргәҙмәһе көтә. Ҡара йәйге урман. Ә дөрөҫөрәге, отҡор төрпө әкиәтенә иллюстрация. Өфөнән 10 йәшлек Алина Сәйфуллинаның рәсеме. Акварель һүрәттә йәшел төҫ күберәк, йәшелдең төрлө сағылышын тапҡан Алина. Композицион яҡтан һүрәт оҫта ҡоролған. Бигерәк тә терпе менән ҡуян килештереп эшләнгән. Хатта ҡуянды илағанын да күрһәтә алған ҡыҙыҡай. Был ойоҡтар һиңә бит, Сәмәкәй. Шулаймы ни? Ҡайҙа, ҡайҙа, ҡайҙа? Кем ебәргән уларҙы? Тәк, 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 тәк. Ейән Суранан 10 йәшлек Луиза Хужәхмәтованың эше. Матур, йылы ойоҡбаштарың өсөн рәхмәт һиңә, Луиза. Суҡлар, төрлө-төрлө биҙәктәр менән бәйләнгән был эш миңә ныҡ, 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 ныҡ оҡшаны. Миңә ошо һүрәт оҡшай. Туймазынан Лиана Сәфиуллинаның рәсеме. Ҡалай матур гөлләмә ебәргән ул беҙгә. Сәскәләр әле генә йыйылған һымаҡ та ул. Йәш рәссам үҙенең тылсымлы булмауы менән уларға йән өргән. Ошоноһон гөлләмәләге һәр сәскә ентекләп, еренә еткереп эшләнгән. Пейзаж шулаймы, Сәмәкәй? Дөрөҫ, Зөлхизә. Күгәрсен ҡыҙы Әлиә Ишемғолова пейзаж эшләп ебәргән. үтә күҙәтеүсәндер, моғайын. Ана бит, үҙ яғының тәбиғәтен ҡалай оҫта итеп һүрәтләгән. Акварелдең үтә күренмәле булыуы йәшел төҫтөң төрлө сағылышын табырға мөмкинселек биргән. Йылғала ағастарҙың күләгәһе лә сағылып ҡала. Живопись төрөнә ҡараған был һүрәт ҡағыҙ битенә дөрөҫ урынлаштырылған. Әкиәткә иллюстрация. Асҡындан 10 йәшлек Эльмира Сәйфетдинова ебәргән. Йәш рәссам уңған айыуҙы һүрәтләгән. Акварель һәм фломастер ҡулланып эшләнгән был рәсемдә төҫтәр ҡабатланып, бер-береһен тулыландырып килә. Эльмираға бер теләк бар. Композиция төҙөргә өйрәнергә кәрәк. Эйе, журналдан, китаптан күсереп эшләнгән һүрәт иҫтә ҡалмай. Вәт. Семәрҙең еңеүсеһен билдәләргә ваҡыт. Йә, ҡыҙҙар, һеҙгә ҡайһы һүрәт, ниндәй ҡул эше оҡшаны? Миңә пейзаж оҡшаны, ә миңә аяҡтар. Шулай итеп, һеҙ һайлаған һүрәт хужаларын еңеүсе тип иғлан итәм. Иғтибар! Бөгөнгө семәрҙең еңеүселәре икәү. Ейәнсуранан Луиза Хужахмәтова, Күгәрсендән Әлиә Ишемғолова. Ҡотлайбыҙ, тағы ла ҡул эштәр ебәрегеҙ, йәме? Көтәбеҙ. Эйе, эйе, сағыу һүрәттәр ҙә. Адресыбыҙ: Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ!